Qaqortumi ippassaq qaartitsisoqarmat niuernermik ilinniarfimmiut tupassimaqaat. Qaartitsisoqarmammi ujaqqat igalaamerngillu inimut atuartitsiviusumut tammikaapput. Allaanngilaq sorsuffimmiilluni. Sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qaqortumi niuernermik ilinniarfiup tunuani ippassaq qaartitsisoqarmat inimut atuartitsiviusumut, tassa uunga, ujaqqat igalaamerngillu tammikaapput. Kuuffinnik iluarsaassisoqarneranut atatillugu qaartitsisoqarnerani ajornerusumik pisoqarsimasinnaagaluartoq niuernermik ilinniarfiup pisortaa naliliivoq. Qaartitsisoqarnerata nalaani ilinniartut allat isiginnittuusut ilinniartut najugaqarfiani uani qaartitsiffiusup eqqaaralannguaniittut tupassimaqaat. Tamavitta tupappugut ineqatigiilluta ippassaq. Qaartitsisoqarnerami isigilluarsimavaat. Tassa aamma ippassaq sulisoq ataaseq kaneralaannguamiikkaluarami kisianni qujanartumik suleqataasa iseqquamiuk qamunga. Taava tassanngaanniit qaartitsineq pivoq, ujaqqat taakkunngaanniit tammipput. Det er normalt, så går man jo bare lige forbi, og Piffissamilu tassanerpiaq niuernermik ilinniarfiup iluaniittut tamarmik aamma tupassimaqaat. Pludselig så hører vi så nede i den anden afdeling en eksplosion, der er meget højere end normalt. Qaartitsineq nalinginnaasumiit sakkortuneqqusoq tassanngaannaq tusaavarput. Allaanngilaq sorsuffimmiilluni ujaqqammi illup qaava tamakkerlugu toqarpatunnerat tusaasinnaavarput. Der er jo så siddet tre piger her. Taamaalinerani pinngortamiit takornarianik angallassartunngorniat 18-iusut ilinniartitsisuallu inimi ilinniartitsiviusumi uani ilinniartinneqaleruttorsimapput. Jamen, så har vores underviser, Rie Oldenburg, jo så stået og undervist her. Ilinniartitserusarput Rie Oldenborg uani ilinniartitsivoq. Aajuna ujarak inuup niaquatut angitigisoq tammissimasoq ajunaartoqarsimasinnaagaluarpoq. De tre knuste vinduer her. Iluatsitsinerinnakkullumi ajornerusumik pisoqarsimanngitsoq ilinniarfiup pisortaa isumaqarpoq. Sten og grus og det hele er jo røget sådan nærmest igennem vinduerne. Inimi ilinniartitsiviusumi ilinniartitseqaleruttortoq ujaqqat, ujaqqat seqummakui allallu igalaat aserorterlugit ilummut tammikaasimapput. Iluatsitsinerinnakkut annerusumik pisoqarsimanngitsoq oqartoqarsinnaavoq. Niuernermik ilinniarfiup eqqaani suliffeqarfik Perma Green kuuffinnik iluarsaasilluni qaartiterisuuvoq. Qaartiterinermi malitassat malinneqarsimanersut politiinit paasiniaaffigaat. Det er for tidligt at sige noget om endnu. Qanorpiaq pisoqarsimanersoq pillugu misissuinitta nalaani oqaaseqarnissaq siusippallaarpoq. Inatsisinik unioqqutitsisoqarsimanersoq aalajangiiffigisussaasavarput. Ilinniartullu ippassaq tupassimagaluaqalutik aqagu aqaguagulu misilitsittussaagamik ullumikkut tamarmik ajoratik misilitsinnissaminnut piareersarsimapput. Nogle af dem, som var på sygehuset i går, de har siddet her i dag og Ippassaq napparsimaviliaaneqarsimasut ullumikkut maani aqagu misilitsinnissaminnut piareersarput. Inuusuttut nukittoqaat. Jamen, når sprængningen, det er jo foregået lige herop, så det er jo nærmest ikke mere end en Ilinniartut ilinniartitsisuallu aqagu misilitsinnissamut piareersaramik ilanngutassiami peqataasinnaasimanngillat. Perorsaasut ilinniarsimasut amigaatigineqarneranni aningaasarsiaasa appasinneri peqqutaaqataasoq soqutigisalinnit arlaqartunit oqaatigineqarpoq. Ataguli perorsaasutut ilinniarsimasut sulilerlaat tunngaviusumik aningaasarsiaat takulaariartigit. Nunatsinni perorsaasutut ilinniakkaminik naammassinneqqammisoq Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissutaat naapertorlugu qaammammut tunngaviusumik 20.342 koruuninik aningaasarsiaqarpoq. Assinganik ilinniagalik naammasserlaarlu Danmarkimi qaammammut agguaqatigiissillugu tunngaviusumik 26.000 koruunit missaani aningaasarsiaqarluni. Kommune Kujallermi perorsaasunik ilinniarsimasunik amigaateqarneq aaqqiiviginiarlugu perorsaasunik ilinniarsimasunik Danmarkimeersunit pissarsiniarsimagaluarput, soqutiginnittulli akissarsiat annikigalugit atorfinikkusussimanngillat. Una kommuni 476-inik meeqqermiituutitalik 69-inillu perorsaasunik ilinniarsimasunik sulisoqartussaq perorsaasunik amigaateqaruttornerminni allatut iliorsimapput. Ajornartorsioruttalerappit takuuginni Danmarkimi jobindex aqqutigalugu pissarseeqartarlutik misilikkatsigit ingerlaannaq qinnuteqartunik taamannani tulleriisaraluarpoq. Qallunaat Nunaanninngaanniit specialiserernikut universitetini atuarnikut perorsaasut. Kommuni tamaat isigissagaanni perorsaasunik ilinniarsimasunik 24-nik massakkorpiaq amigaateqarpoq. Danmarkimit soqutiginnillutik saaffiginnikkaluit taamaammat iluatigineqarsimagaluarput, aningaasarsialli aporfiupput. Aningaasarsiassaat tikikkaangatsigit ingerlaannaq tunuartertarput annikigingaaramikku, ila Danmarkimi aningaasarsiat qaffasinnerusimagami. Pilereersuartaraluarpoq nunattunnukarusullutik, tassa taakku aporfigisaramik aningaasarsiartik annaasoqarpallaarnissartik. Perorsaasut immikkut ilinniarsimasut Kommune Kujallermit iluatigineqaraluaqaat. Talepædagogit immikkut ilinniarnikkut saniatigut specialeqarlutik iluatinnartukulukuluugaluit. Ukua oqaasii eqqaasanngikkaanni ila ataasiinnarmik oqaaseqartuullutik. Kisianni ilinniagaat iluatinnarsuarlutik. Perorsaasut aningaasarsiaat pillugit Nunatsinni Perorsaasut Kattuffiat Namminersorlutik Oqartussallu ukioq kingulleq isumaqatigiissuteqarput, taamaasillutillu 2020-mi isumaqatiginninniaqqissallutik. KNI-p ukiumoortumik naatsorsuutai 2017 18-imut atuuttut KNI-p ippassaq ataatsimeersuarnerani akuerineqarput. Ukiumut angusat akileraarutit ilanngaatigereernagit 103,4 millioner koruuniupput, taamaalilluni ukiup siuliani naatsorsuutit assinganik angusaqarluni. Ataatsimeersuarnermi aalajangiunneqarpoq piginnittunut tassalu Namminersorlutik Oqartussanut 20 millioner koruunit sinneqartoorutisiarineqassasut. Taakkua saniatigut ukiumi naatsorsuuteqarfiusumi sulisut akileraarutaat 75 millioner koruuniusut aamma ingerlatseqatigiiffinnut akileraarutit 25 millioner koruuniusut inuiaqatigiinnut akiliutigineqarput. Namminersorlutik Oqartussat Kommuneqarfik Sermersoorlu suleqatigiillutik takornariartitsineq inuussutissarsiornerlu pillugit Tasiilami katersortarfimmi ullumi aqagulu isumasioqatigiissitsissapput. Takornariartitsisarnermi suleriusissaq pillugu Namminersorlutik Oqartussat tusarniaassapput Tunumilu inuussutissarsiornermi aporfiusinnaasut periarfissallu qulaajarneqassallutik. Isumasioqatigiinneq inuussutissarsiornermut naalakkersuisumit Aqqalu Jeremiassenimit borgmesterimiillu Asii Chemnitz Narupimik ammarneqarpoq. Nunatsinni nunat aqqi, nunat aqqinik aalajangiisartunik akuerisaasut 33.000-init amerlanerusut oqaasileriiffiup nittartagaatigut www.oqaasileriiffik.gl-ikkut tamanit misissuataarneqarsinnaalerput. Nunat aqqinik aalajangiisartut suliassaasa ilagaat nunatsinni nunat aqqinik katersineq, nalunaarsuineq atortussanngortitsinerlu. Nunat aqqi kalaallisuusut aammali Europamiutut ateqartinneqartut 1996 aallarnerfigalugu kalaallisut atitoqaannaanik taagorneqalissasut nunat aqqinik aalajangiisartut suli atuutsinneqartutut aalajangiussipput. Taavalu aqagu tallimanngornermut silassamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Qaanaamiit Uummannap tungaanut seqinnertassaaq kujasi kangisimmik suffarilluni, Qaanaami ullup ilaa anorsaarilluni. Sisamat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuup eqqaaniit Nuup tungaanut nuianerussaaq siallilaartarluni, sumiiffiit ilaanni putsertarluni. Arfinillit aamma 12 akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Kujataanilu siullermik seqinnertassaaq ullup ingerlanerani Kitaaniit nuisseriartorluni. Sumiiffiit ilaanni putsertarsinnaavoq, kujasinnerusumi avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsaarissaaq. Arfineq-pingasut aamma 13-it akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnertassaaq putsertarsinnaallunili marluk qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini seqinnertassaaq avannamik suffarinngikkuni anorsaarissaaq sakkortunerusumik anoraasuartarluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinnerat KNR TV-kkut tassuugu isiginnaarsinnaavarsi. Aqagu Qanorooq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatinneqarumaarpoq, unnussiorluarisi.